Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo des chats noirs du 3SM sur le thème des techniques de l'urgence. Aujourd'hui, nous allons parler de l'auscultation pulmonaire. Quelques rappels, lors de tout examen clinique, il faut procéder avec discernement. Il ne faut jamais réaliser un examen sans entraînement préalable. Et un examen clinique ne permet pas de poser un diagnostic médical. Les pathologies énoncées dans cette présentation le sont uniquement à titre d'exemple pour illustrer le propos. La pose d'un diagnostic médical est uniquement réservée aux médecins. Nous allons suivre cette présentation selon le plan suivant. Nous commencerons par quelques rappels anatomo-physiologiques simples de la fonction respiratoire, puis nous parlerons des bases théoriques de l'auscultation pulmonaire ainsi que de l'auscultation normale. Enfin, nous parlerons des bruits surajoutés. La fonction respiratoire. La respiration est un phénomène cyclique, composé d'une inspiration et d'une expiration. L'ensemble inspiration plus expiration donne un cycle respiratoire. Quelques rappels sur la fréquence respiratoire. Chez l'adulte au repos, elle est de 12 à 15 cycles par minute. On parle alors de respiration eupnéique. Un rythme inférieur indiquera une bradypnée et un rythme supérieur une tachypnée. La tachypnée est à ne pas confondre avec une polypnée, qui est une fréquence respiratoire élevée, un rythme supérieur à 30 mouvements par minute, mais avec des cycles superficiels et inefficaces. La polypnée entraîne rapidement un épuisement de la victime. Une apnée est une absence de respiration. L'appareil respiratoire débute par les voies aériennes supérieures et se termine au niveau du poumon par les alvéoles pulmonaires. L'air passe successivement par les fosses nasales, le pharynx, le larynx, la trachée, qui se divise en deux bronches, une pour chaque poumon. Le transport de l'air se termine au niveau des alvéoles pulmonaires. Le poumon, justement. Il est composé de lobes pulmonaires, 3 pour le poumon droit, le lobe supérieur, le lobe inférieur et le lobe moyen, et 2 pour le poumon gauche, le lobe supérieur et le lobe inférieur. L'air est amené à chaque lobe pulmonaire par les bronches lobaires. La fonction principale de l'appareil respiratoire est l'apport d'oxygène à l'organisme, pour une distribution à tous les organes, ainsi que l'élimination du dioxyde de carbone. L'oxygène contenu dans l'air arrive donc jusqu'aux alvéoles pulmonaires. Si on reprend le schéma précédent, on voit bien que celles-ci sont tapissées de capillaires pulmonaires. Il se produit alors des échanges gazeux entre les alvéoles pulmonaires et le capillaire pulmonaire. Ces échanges se font par diffusion au travers de la membrane alvéolo-capillaire. Ce principe constitue la base même de la respiration alvéolaire. On comprend alors que pour assurer une bonne hématose, la conduction de l'air depuis son entrée dans l'organisme et jusqu'à la barrière alvéolo-capillaire ne doit être soumise à aucune contrainte. Une façon simple et rapide de l'évaluer et donc d'évaluer la fonction respiratoire est l'auscultation pulmonaire. L'auscultation pulmonaire permet, grâce à un stéthoscope, d'apprécier la ventilation d'une victime. Elle fait partie intégrante de l'examen clinique de la victime. Pour en savoir plus sur l'examen clinique, reportez-vous sur le MOOC traitant de ce sujet. Le stéthoscope, simple amplificateur de son, est constitué de plusieurs parties. Les tubes auriculaires, protégés par les embouts, sont à placer dans les oreilles de l'examinateur. Le pavillon, partie à poser sur le corps de la victime, permet la détection des sons. La tubulure permet la transmission du son depuis le pavillon jusqu'au tube auriculaire. L'auscultation pulmonaire doit être bilatérale et comparative. Elle s'effectue aux deux temps du cycle respiratoire, d'abord à l'inspiration, puis à l'expiration. L'examinateur auscultera au niveau des points d'auscultation suivants, les apex dans un premier temps, puis les bases. Elle permettra d'apprécier le murmure vésiculaire, qui est un son doux, à tonalité basse, témoignant du passage de l'air dans les alvéoles pulmonaires. Il est perceptible pendant l'inspiration et au début de l'expiration. Le murmure vésiculaire est homogène sur l'ensemble du parenchyme pulmonaire. Voilà à quoi il ressemble. En situation d'urgence, un seul point d'auscultation axillaire permet de s'assurer du passage de l'air dans chaque poumon. Une auscultation plus précise sera alors effectuée a posteriori pour effectuer un bilan pulmonaire complet. Au cours de la respiration, le passage de l'air peut être perturbé à l'inspiration ou à l'expiration, modifiant l'auscultation. Nous allons détailler plusieurs bruits auscultatoires surajoutés. Tout d'abord le stertor, qui est un bruit oropharyngé irrégulier, audible aux deux temps respiratoires et le plus souvent sans stéthoscope. C'est un son à type de ronflement. Les causes les plus fréquentes sont la chute de la langue en arrière, notamment en phase post-critique d'une crise d'épilepsie ou à la présence d'un corps étranger.
Le stridor, bruit laryngotrachéal régulier, est audible à l'inspiration. Les causes les plus fréquentes de stridor sont l'œdème laryngé, notamment en post-extubation, ou la présence d'un corps étranger laryngé. Voici à quoi ressemble le stridor. Les ronchis sont des bruits trachéobronchiques continus, typiquement retrouvés lors d'un encombrement bronchique. Ils sont présents autant à l'inspiration qu'à l'expiration, avec une prédominance expiratoire. Inégaux et irréguliers, ils sont modifiés par la toux et peuvent diminuer, voire disparaître si la toux est efficace et fait remonter les sécrétions. Une aspiration trachéobronchique peut les faire diminuer de façon significative. Ils sont par exemple présents lors d'une pneumopathie. On voit bien à gauche une bronche saine et à droite une bronche avec la présence de mucus, créant le ronchi. Une toux efficace va mobiliser le mucus, modifiant ainsi la perception des ronchis. Voici un exemple de ce bruit auscultatoire. Les sibilants sont des bruits bronchiques aigus à type de sifflement. Ils sont réguliers et présents en 2 temps respiratoires. Ils ont cependant une prédominance expiratoire. On les retrouve lors d'un bronchospasme, qu'il soit causé par une crise d'asthme ou un choc anaphylactique sévère. On voit bien à gauche une bronche saine, à droite une bronche avec un bronchospasme, altérant le passage de l'air et créant les sibilants. Attention, plus le bronchospasme est important, moins les sibilants sont perceptibles. On a là une notion de gravité. Les crépitants sont des bruits alvéolaires réguliers, brefs et non modifiés par la toux. Ils sont prédominants dans les parties déclives et sont audibles en fin d'inspiration. Causés par la présence de liquide dans les alvéoles pulmonaires, ils sont par exemple retrouvés lors d'un OAP. On voit bien en bas la présence de liquide dans les alvéoles, créant les crépitants. Voici à quoi ressemble un crépitant. Vous savez tout maintenant sur l'auscultation pulmonaire. Il ne vous reste plus qu'à vous entraîner pour sauver des vies. Merci d'avoir suivi ce mock des chats noirs du 3SM sur les techniques de l'urgence. A bientôt.